Вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Третьяков галерейинче курав, районсенче уяв марафонӗ. Республика 100 ҫулхи юбилея хатӗрленет. Вӑрлӑха тӑпраран та, ҫум курӑк вӑрринчен те тасатмалла. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Сивӗ пӑр ҫинче вӗри юнлӑ ҫамрӑк хоккеистсем. Шупашкар-Арена спорт керменӗнче ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӑн республика шайӗнчи ҫӗнтерӳҫине палӑртрӗҫ. Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе Михаил Игнатьева Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗнчен хӑтарнӑ. Кун пирки Кремлӗн Пӑнчӑру сайт пӗлтерет. Республикӑн ҫӗнӗ ертӳҫине суйличчен унӑн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлама Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутатне Олег Николаева ҫирӗплетнӗ. Кӑҫал Чӑваш Республики 100 ҫул тултарнӑ май 80 ытла мероприяти иртмелле. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗҫ. Ҫулленех иртекен балет фестивалӗпе опера уявне те кӑҫал республика юбилейне халалланӑ. Пӗрремӗшӗ ака уйӑхӗнче иртӗ. Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ «Акӑшсен ҫулӗ» балет премьерипе пуҫланӗ. Оперӑна кӑмӑллакансем вара чи лайӑх ӗҫсемпе чӳк уйӑхӗнче паллашма пултарӗҫ. Халӗ ҫак фестивальсене ют ҫӗршывсемпе Раҫҫейри театр трупписенчен кам килме пултарнине тишкереҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче иртекен кинофестивальте те ытларах чӑваш фильмӗсене кӑтартӗҫ. Уява Мускавра та анлӑ уявлӗҫ. Ака уйӑхӗнче Третьяков галерейинче Наци музейӗнче упранакан экспонатсемпе паллаштарӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗнче вара Акатуй иртӗ. Шупашкарта уяв тӗрлӗ лапамра пулӗ. Юрӑ уйӗнче те, Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче те, Анне монуменчӗ умӗнче те. Хӗрлӗ тӳреме те ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗччен юсаса пӗтерме шантараҫҫӗ. Уяв республикӑри районсене те ҫитӗ. Халӗ 100 ҫулхи юбилейпе ҫыхӑннӑ марафон пырать. Вӑл муниципалитетран муниципалитета куҫса унти паллӑ ҫынсемпе, пултарулӑх ушкӑнӗсемпе паллаштарӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче марафона Хӗрлӗ Чутайӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Шупашкарпа танах ку район та юбилейлӑ пулӑмсен лапамӗ пулӗ. Хӗрлӗ Чутайӗнче халӑх тӗп стадионта культура ҫурчӗ умӗнче пуҫтарӑнӗ. Ытти вырӑнсене те хӑтлӑх кӗртме пуҫланӑ. Пирӗн Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫамрӑксене канмалли каламалла парк ҫук, ҫамрӑксен паркӗ. Ҫӗнӗ тума пуҫларӑмӑр. Пӗлтӗр эпир инициативлӑ бюджетпа тума пуҫларӑмӑр. Кӑҫал ҫӗнӗ туса пӗтеретпӗр. Республика кунӗнчен ӑна пӗтӗмпех туса пӗтерме палӑртнӑ. Кашни поселени границинче вӗсен поселенин аншлагӗсене хатӗрлесе ҫитертӗмӗр. Пирӗн, калас пулать, ҫул хӗрринче йӗрке тумалли сахал мар. Ҫав ӗҫсене тума пуҫларӑмӑр. Асар-писер ҫитӗнекен йывӑҫсене тирпейлесе пыратпӑр. Ларура уяв логотипне те йышӑнчӗҫ. Ӑна тӗрлӗ тавар ҫине те, мероприятисен афишисемпе пичет кӑларӑмӗсем ҫине те вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Рифат Фаткуллин, Александр Магарин, Андрей Шоклев. Республикӑра пӗлтӗр хытӑ каяша ялсемпе хуласенчен илсе тухассипе пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттерчӗҫ. Паян пур ялта та ҫӳп-ҫап пӑрахмалли лапам пур. Тӑвай районӗнче контейнерсем тулса кайиччен кӗтмеҫҫӗ, ҫӳп-ҫапа вӑхӑтлӑ илсе тухаҫҫӗ. Ялсенчен ҫӳп-ҫап илсе тухассине тӑвайсем лайӑх йӗркеленӗ. Тӑвайри нумай хутлӑ ҫуртсен умӗнчисене шута илмесен пӗлтӗр тата 31 ялта каяш пухмалли виҫҫӗре яхӑн лапам тунӑ. Кашни вырӑнтанах яваплисем сахалтан та икшер контейнер ҫӳп-ҫап илсе каяҫҫӗ. Сергей Шашков кунта ҫулталӑка яхӑн ҫеҫ ӗҫлет. Каяш турттаракан транспортпа ӗҫлеме чӗнсе илсен хаваспах килӗшнине калать вӑл. Ҫӗнӗ машина, контейнерсене йӑтмалла мар, пускӑ ҫине ҫеҫ пусмалла. Апла пулин те водителе пӑшӑрхантараканни пур. Ялсенче ҫаврӑнса тухма питӗ йывӑр. Машини пысӑк та, унта площадки питӗ пӗчӗккӗ. Кун каҫа 100 ытла контейнер пушататпӑр. Хӗллесенче вот ҫулсем пӗр пек хӗсӗкрех ялсенче. Тӗмер ял тӑрӑхӗнче ҫак ыйтӑва мала кӑларнӑ. Акӑ, 250 киллӗ Кармалта ҫеҫ пысӑк машина тӑхӑр лапам умӗнче чарӑнать. 18 контейнертан каяш машина ҫине куҫать. Эпир лапамсен ҫавӑн пек йӗркелерӗмӗр, чтоб ҫак пысӑк машин кӗрсе ҫаврӑнса тухмалла. Ҫавӑнпа хӑш-пӗр ҫӗрте эпир халь аяккарах та пулчӗҫ пирӗн ҫав пысӑк машинӑна пула. Но юлашки вӑхӑтра халӑхран, ҫынсенчен ун пек пысӑк хирӗҫле ыйтусем пулмарӗҫ. Ял ҫыннишӗн чи пахи ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра илсе тухни. Кармалсем каяша турттаракансен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулнине ҫеҫ палӑртаҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап турттарма питӗ мӗнле каламалла. Вӑхӑтра килсе турттараҫҫӗ. Мусор нихҫан та урамра ҫавӑнта выртса ҫӳремест. Хальчченхи пек мар. Йытӑсем тустармаҫҫӗ. Питӗ лайӑх. Эпир мӗнле-ха кӑмӑллӑ. Хӗлле эрнере иккӗ килеҫҫӗ, ҫулла час-часрах килеҫҫӗ. Ага. Мусор ун пек пухӑнса каймасть. Иртнӗ ҫулсенче туяннӑ икӗ ҫӗнӗ йышши машина, пысӑк япаласене илсе кайма май паракан транспорт тата ытти техника. Ҫӳп-ҫапшӑн яваплисен каяша вӑхӑтлӑ илсе тухассипе транспорт енчен ыйту ҫук. Лапка-лапка юр ҫуни, ҫил-тӑман алхасни ҫеҫ хӑш чухне чӑрмантарать. Кӑҫалхи ҫул ҫулӗ пирӗншӗн лайӑх пулчӗ темелле. Юрӗ пит нумах ҫумарӗ. Юр хӗвсе кайнипе кӗрсе тухмалла мар вырӑнсем ун пекки кӑҫал пулмама пӗрех. Вот халь вот ҫил-тӑман вӗҫтере пуҫларӗ те, вот малашне ҫак лапамсем панчи юра хырса тасса тӑмаллине татса парсан аван пулнӑ пулӗччӗ. Ялсенче лапам йӗри-тавра тасатассишӗн ял тӑрӑхӗсем яваплӑ. Пӗрисем ку ӗҫе яваплӑ пурнӑҫлама, теприсем алран кайтӑр тесе ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ҫакна шута илсех районта пӗр шухӑш патне ҫитнӗ. Ял пуҫлӑхӗсемпе те, администраци пуҫлӑхӗсемпе шутларӑмӑр, мӗнле тасса тӑмалла тесе. Вот, юлашкинчен ҫакӑн патнех пытӑмӑр ӗнтӗ. Пирӗн ҫак ҫӳп-ҫапа турттаракан компанин ҫакне хӑйсемех тас илмелле пуль тесе. Анчах та вӗсен укҫасӑр тасмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир уточнение халь февраль пуҫламӑшӗнче тӑватпӑр ҫак уточненинче управляющий компанине укҫа куҫарса пама укҫа пӑхса хӑваратпӑр. Ку ыйтӑва татса парсан тӑвайсен тата тепӗр утӑм тумалли юлать. Ҫӳп-ҫапа уйӑрса пухасси. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Урамра кӑрлач уйӑхӗ пулин те хуҫалӑхсенче хӗрсех ака-сухана хатӗрленеҫҫӗ. Техника юсаҫҫӗ, вӑрлӑх, удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем янтӑлаҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурхисене акма 50 000 тонна яхӑн вӑрлӑх кирлӗ. Кирлин 92% хатӗрленӗ. Халӗ вӑрлӑх пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи пилӗк яла пӗрлештерекен «Исток» хуҫалӑха 15 ҫул каялла йӗркелесе янӑ. Усӑ курмасӑр выртнӑ ҫӗрсене тепӗр хут акса-лартса хӑварма тытӑннӑ. Майӗпен лаптӑка ӳстерсех пынӑ. Халӗ вӗсен усӑ куракан ҫӗрӗ 2610 гектар. Кӗркунне уй-хирте ӗҫ вӗҫленсенех ҫуракине хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ патӑрьелсем. Трактор техника юсаҫҫӗ, вӑрлӑха тепӗр хут тасатса сортлаҫҫӗ. Первичная очистка вырӑстарнӑ овощсемпе кухоль петкуспа тӑватпӑр. Уже кондиционер кӗртсе пыратпӑр вӑрлӑхсене. Ҫак вӑрлӑхсене эпир кашни ҫул сенсе пыратпӑр. Паянхи куна урпа ванна эпир 7 тонна, раушан кӗртнӗ кондиционер уже пирӗн тухнӑ вӑл адресем. Панӑ эпир 335 тонна Ульяновска 100. Оксидис кунсенче уже тухмалла пирӗн вӑл анализсем. «Исток» хуҫалӑх ҫуракине тухма хатӗрпе пӗрех. Вӑрлӑхӗ те, ҫунтармалли-сӗрмелли материалӗсем те ҫителӗклӗ вӗсен. Мӗн акатӑн ҫавӑ шӑтать тенӗ халӑхра. Вӑрлӑхӗ республикипе пӗтӗмӗшле ҫителӗклӗ пулин те специалистсене пахалӑхӗ шухӑшлаттарать. Ял хуҫалӑхӗсен предприятисенче акса хӑварма 49 500 тонна вӑрлӑх хатӗрленӗ. Ҫак вӑрлӑха халь тасатаҫҫӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсенче, вӗсенчен 92% тасатса хатӗрленӗ, вӗсене тӗрӗсленӗ. Ҫак шайран 29 500 тонни кондицине ларать. Ытти вӑрлӑх 15 000 тонна ытларах кондицине ларман вӑрлӑх пур. Кӗсене ӗнтӗ ял хуҫалӑх предприятийӗнче малалла тасатаҫҫӗ. Хывнӑ вӑрлӑхӑн пӗр пайӗ ҫӳп-ҫаплӑ пулнипе акма юрӑхсӑр, ҫавӑнпа та ӑна тепӗр хут тасатса кондицие лартмалла. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене тасатса типӗтме республикӑра ятарлӑ ушкӑнсем йӗркеленӗ. Наталья Лукьянова агроном «Исток» хуҫалӑхран илсе килнӗ вӑрлӑха тӗрӗслет. Районти ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗрен вӑрлӑх туса илес ӗҫ аталанса пырать тет вӑл. Тыр-пула тӗрӗслеттернин уссине хуҫалӑхсенче ӑнланма пуҫлани савӑнтарать ӑна. Катӑккисене уйӑрса илетпӗр, тӑпра муклашкисене уйӑратпӑр, мӗскер таса мар, мӗнле ҫӳп-ҫапсем пур, пурне те уйӑрса пыратпӑр эпир. Малалла виҫнӗ хыҫҫӑн эпир катӑккисене виҫетпӗр. Акӑ катӑккисем тухрӗҫ. Отход виҫетпӗр. Вӑл пирӗн 0,03 грамма пулчӗ. Уйӑрса айккине уйӑратпӑр-ха. Кунта пирӗн ҫум курӑксем тухмарӗҫ. Исток хозяйствӑн тыррисем таса пирӗн. Паянхи ӗҫе ырана хӑварма юраманнине хуҫалӑхсем аван ӑнланаҫҫӗ. Тырра вӑхӑтра типӗтсен, тасатсан, ӑна тӗрӗс упрасан, имҫамласан инфекци сарӑлас хӑрушлӑх чакать. Пахалӑхлӑ вӑрлӑхпа усӑ курни вара тыр-пул тухӑҫне 20-30% ӳстерме май парать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Православи тӗнне ӗненекенсем Раштав тата Кӑшарни уявӗсене паллӑ турӗҫ. Чи илемлӗ те пысӑк уявсем хыҫҫӑн Шупашкарти 29-мӗш шкулта ҫулсеренех ачасен пултарулӑхӗн фестивалӗ иртет. 5-мӗш конкурса ытти шкулсенчи тӗн енӗпе хушма пӗлӳ илекен классем те хутшӑнчӗҫ. Пирӗн шкулта пурӗ 6 православи класӗ. Православи класӗнчи ачасем ытти класра мӗн вӗренеҫҫӗ, ҫав программӑнах тухаҫҫӗ. Анчах та унсӑр пуҫне кашни эрнере вӗсен тепӗр урок православи урокӗ пулать. Ку уроксене пачӑшкӑ ертсе пырать, отец Алексей Павлов иерей. Унсӑр пуҫне пирӗн ачасем уроксем хыҫҫӑн хор тата хореографи урокӗсенче аталанаҫҫӗ. Эпир ачасемпе тӗрлӗ фестивальсенче, конкурссенче, концертсенче хутшӑнатпӑр. Хӑйсен пултарулӑхне вара ачасем тӗрлӗ фестивальсемпе конкурссенче кӑтартма пултараҫҫӗ. Хальхинче юрӑ-ташӑ ӑмӑртӑвӗсемсӗр пуҫне ӳкерчӗксен куравӗ те иртрӗ. Ҫак фестиваль православи уявӗсен кӑмӑл-туйӑмне упранине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ачасене шкулта вӗреннӗ чухнех професси суйлама вӗрентес, ял хуҫалӑхӗнче профессисемпе паллаштарас тӗллевпе ял хуҫалӑх академийӗнче агроклассем уҫнӑ. Ҫак кунсенче унта ҫӳрекен чи хастар ҫамрӑка ятарлӑ стипендипе хавхалантарчӗҫ. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар шкулӗнче вӗренекен Марина Тибакова агрокласра иккӗмӗш ҫул пӗлӳ пухать. Ачаранпах тимӗр утпа ҫӳреме юратнине палӑртать пике. Ку енӗпех малалла пӗлӳ илме, кайран вара ӗҫлеме палӑртать вӑл. Мана питӗ пулӑшать кунта вӗренни. Питӗ нумай пӗлтӗм. Хамӑн пӗлӗве ӳстертӗм. Биологи е физика, математика тата общество экзаменӗсем валли питӗ лайӑх хатӗрлеҫҫӗ. Кунта инженерный факультета кӗресшӗн те инженер-механик пуласшӑн. Пӗрремӗш агроклассем 2016-мӗш ҫулта уҫӑлнӑ. Тепӗр ҫултан вӗсене республикӑри пӗтӗм районта йӗркеленӗ. Йӗпреҫ районӗнчен пирӗн шкула агроклассниксене тума суйланӑ. Ҫавӑнпа паллах, эпир халь 10-мӗш класранпа ҫӳретпӗр кунта. Эпӗ кунта патшалӑх пӗрлехи экзаменсем патне лайӑхтарах хатӗрленсе лайӑх паллӑпа сдавать тума килтӗм. Экзамена хатӗр-и ҫамрӑксем ятарлӑ тӗрӗслев вӑхӑтӗнче хаклама пултарчӗҫ. Академире иртнӗ экзамен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн проректорӗ Людмила Корнилова пӗлтернӗ тӑрӑх, агроклассенче вӗренекенсенчен нумайӑшӗ физика тата профильлӗ математика экзаменӗсене тытать. Вӗсем пурте тенӗ пекех аслӑ шкулсене вӗренме кӗреҫҫӗ. Агрокласа ҫӳрекенсен 2019 ҫулти вӑтам кӑтартӑвӗ 64 баллпа танлашнӑ. Ҫак агроклассем пирӗн ачасене пулас тӗрӗс ҫула суйласа илме пулӑшаҫҫӗ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисене ҫӳресе вӗсем тӗрлӗрен специальноҫсемпе паллашаҫҫӗ. Академире иртекен тӗрӗслевре чи нумай паллӑ пухакансене дипломсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Аслӑ шкул вӗсене ҫур ҫул стипенди парса тӑрӗ. Анчах ачасемшӗн тата ашшӗ-амӑшӗшӗн чи пӗлтерӗшли профессие ун хӑйне евӗрлӗхне пӗлсе суйлани. Агроном, технолог, ветеринар, зоотехник – ялта пурте кирлӗ профессисем. Ӗҫ вырӑнӗсем пулсан, инфратытӑм аталансан, пурӑнмалли условисем хуларинчен уйрӑлса тӑмасан ҫамрӑксем ялта пурӑнма хирӗҫ мар-мӗн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Сивӗ пӑр ҫинче вӗри юнлӑ ҫамрӑк хоккеистсем. Шупашкар-Арена спорт керменӗнче республика шайӗнчи «Ылтӑн шайба» ӑмӑртӑвӑн финалӗ иртрӗ. Унта аслӑ ӳсӗмри шкул ачисем вӑй виҫрӗҫ. Хӗрӳ тупӑшура кам ҫӗнтернине Юлия Адюкова каласа парӗ. Пӑр ҫинче хӗрӳ вӑй, пӑлхану туйӑмӗ хуҫаланать. Ҫамрӑк хоккеистсен чӗри кӑлт-кӑлт тапни, вӗсен ертӳҫисем мӗнлерех хумханни сисӗнет. Финал тапхӑрӗнче урӑхла пулма та пултараймасть. Малтанах пӑр ҫине Шупашкар районӗн кӗрешӳҫисем тата Патӑрьел районӗн Олимп ушкӑнӗсем тухрӗҫ. Вӗсем бронза медаль ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Хӗрӳ Хӗрӳ самантсем чылай пулчӗҫ, анчах ӑнӑҫу ку хутӗнче Патӑрьелсене йӑл кулчӗ. Вӗсем хастартарах пулса 4-1 шутпа палӑрчӗҫ. Икӗ вӑйлӑ ушкӑн пӗр-пӗринпе тӗл пулсан вӑйӑ хӗрӳ пуласси паллӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та финалӑн чи кӑсӑклӑ та ҫивӗч саманчӗсем пӑр ҫине Елчӗк тата Комсомольски районӗсен хоккеисчӗсем тухсан пулса иртрӗҫ. Вӑйӑ пуҫлансанах Каҫал ачисем пуҫарулӑха хӑйсен аллине илчӗҫ. Вӗсем кӳршӗ ушкӑн хапхине пӗрремӗш шайбӑна ҫапса кӗртсе шута уҫрӗҫ. Анчах Елчӗксем парӑнмарӗҫ, хирӗҫле шайбӑпа хуравларӗҫ. Ҫапла пӗрремӗш тапхӑр пӗрре-пӗрре шутпа вӗҫленчӗ. Мӗнле шутлатӑн, камсем хастартарах-ха паян, Елчӗксем-и е Комсомольскисем? Куна паллӑ мар-ха ӗнтӗ, хам та шутлап-ха ҫавна. Пӗрремӗш тапхӑр аван вылярӑмӑр-ха, иккӗмӗш тапхӑрта ҫӗнтерес туйӑмсемпе вылясшӑн-ха. Иккӗмӗш тапхӑрта Елчӗксем вӑй-хӑватне ӳстерни сисӗнчӗ. Комсомольски ушкӑн хапхине шайба хыҫҫӑн шайба кӗчӗ. Каҫалсем ҫав-ҫавах парӑнмарӗҫ, тапӑнакансене хӑюллӑн сыхлама тӑрӑшрӗҫ. Иккӗмӗш тапхӑр 4-2 шутпа вӗҫленчӗ. Ку тапхӑрта Елчӗк ушкӑн хастартарах пулчӗ. Халӗ виҫҫӗмӗш тапхӑр пуҫланчӗ. Кам хӑюллӑрах пулса ҫӗнтерӳҫӗ пулать-ши паян? Виҫҫӗмӗш тапхӑрта та шута Елчӗксемех ертсе пычӗҫ. Вӗсем ҫӗнтерӳҫӗ пулнине Комсомольски ушкӑнне вӗҫсе кӗрекен ҫиччӗмӗш шайба ҫирӗплетрӗ. Республика шайӗнче ҫакӑн евӗр ҫитӗнӳ пӗрремӗш мар Елчӗксен. Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Ен чысне вӗсем тӑваттӑмӗш хут хӳтӗлӗҫ. Ҫапах ҫитӗнӳ тар тӑкмасӑр, хатӗрленмесӗр пулманнине пытармарӗҫ. Нимле вӑрттӑнлӑх та ҫук ӗнтӗ. Эпир хатӗрленнӗ, строительство его ҫӗнтертӗмӗр паян. Хӑвӑр ҫӗнтерессе шаннӑ-и-ха? Хамӑр ҫӗнтерсе шаннӑ, ҫӗнтерес тесех килтӗмӗр. Пӗлтӗр эпир Комсомольски районӗпе Елчӗк районӗ пӗрле хутшӑнтарнӑ командӑпа Пушкӑрт Республикинче Салават хулинче Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлерӗмӗр. Кӑҫалтан та Елчӗк команди пӗрремӗш тухнӑ май эпир Чӑваш Республики чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлеме хатӗр. Ылтӑн шайба ӑмӑрту ҫулсеренех анлӑланса пырать. Кӑҫал та унта 20 ытла ял ушкӑнӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Мала тухнисене сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Малашне спортпа туслӑ пулма хавхалантарчӗҫ. Елчӗксене вара Пушкӑртра тивӗҫлӗн ӑмӑртма сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Малалла тутлӑ та техӗмлӗ апат ӑҫта туянмалли пирки каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тутлӑ та техӗмлӗ апат хатӗрлеме паха ҫимӗҫ кирлине кашни кил хуҫи пӗлет. Экологи тӗлӗшӗнчен таса, пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫе вара Хевешский суту-илӳ центрӗнче туянма пулать. Елена Гаврилова час-часах кунта аш-какай туянма килет. Кунта хакӗ те йӳнӗ, пахалӑхӗ те савӑнтарать. Кунта ҫутӑ, ӑшӑ, какай илме пулать, тем тӗрлӗ какай та илме пулать. Чӑх какайӗ, сысна какайӗ, пӑру какайӗ илме пулать кунта. Ҫӑмарта питӗ ассортимент лайӑх ҫӑмарта сутаҫҫӗ кунта. Пулӑ питӗ лайӑх сутаҫҫӗ. Веҫех свежий курӑнать. Ну, пӗрре кӑна килместпӗр, кашни кун тенӗ пекех килетпӗр. Хевешский суту-илӳ ҫуртӗнче пӗтӗмпех пӗр вырӑнта туянма пулать. Тӗрлӗ йышши пылак ҫимӗҫ, мӑйӑр, типӗтнӗ улма-ҫырла, мӗнпур апат-ҫимӗҫ пӗр вырӑнта пулни питӗ меллӗ. Хими хутӑшӗсемсӗр, витаминсемпе пуян ҫимӗҫсем сывлӑхшӑн та усӑллӑ. Ешӗл ҫимӗҫ те кашни туякана сивӗ кунсенче савӑнтарӗ. Пахчара ӳсмест, укроп, петрушка пӗтнӗ, килтӗм рынока илме. Кунта питӗ шӑршӑ те паха, свежий. Купӑста та илетӗп кунтах, улма та кунта илсе каятӑп. Унсӑр пуҫне Хевешский комплекс апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрать. Пулӑ, аш-какай, сӗт-ҫу таварӗ сӗтел ҫине лекиччен ҫивӗч тӗрӗслев урлӑ тухать. Тумтире улӑштарас шухӑшлисем те кунта кӑмӑла каякан япала туянӗҫ. Пикесем те, каччӑсем те шлепке, перчетке, атӑ-пушмак, капӑрлӑхсем суйласа илме пултарӗҫ. Хуҫалӑхра кирлӗ хатӗр-хӗтӗре те кунтах тупма пулӗ. Кил-ҫурт, пахча, кану валли кирлӗ тавар суйламалӑх пур. Кил-ҫурта илем кӳртес текенсене вара сӗтел-пукан савӑнтарӗ. Хевешский кашнин кӑмӑлне тивӗҫтерӗ. Пысӑк павильонсем, автомашинӑсене лартмалли ятарлӑ вырӑнсем ҫӑмӑллӑх кӳрӗҫ.